шынайтын әндерін сол өзі сіздердің университетпен мен тығыз байланысты екенмін. Өйткені менің шәкіртім сіздерде жұмыс жасайды, Ершат Қайырхан менің қасымда отырған. Ол шәкіртімді біресе шығарып жібересіздер жұмыстан, біресе қайтадан қабылдайсыздар деп өз атымнан базасын алдыңыздар осы менің шәкіртімнің. Одан кейін мен жақсы көретін ақын сіздерде жұмыс жасайды. Мен өзім поэзияны жалпы кеш берген кезде тек қана іріктелген поэзиядан беремін. Сондай мен жақсы көретін, өзім сүйіп оқитын, өзім сыйлайтын, құрметтейтін қазақтың бір ғажап ақыны бар, Алмат Исәділ деген. Ол да сіздерде жұмыс жасайды. Алматтың сөзіне жазылған ән «Жоғалтып алма сен мені» деген, соны қабылдаңыздар. Қасыма жақын келе бері, жұлдызым менің жердегі, нұрыңа бүлі жанамады, сөндірме сезім жалады, жоғалтып алма сен мені. Жарығым сәулем кел бері, бір сырды ұқшын мені дегі, жақандым бола қаңғыры, табылмай кетем мәңгілік, жоғалтып алсаң сен мені. Жақандым бола қаңғыры, табылмай кетем жоғалтып алсаң сен мені. Жүзейік бірге кел бері, қосап қу болып күлдегі, алдыда талай ауырсын, талмасын біздің қауырсын, жоғалтып алма сен мені. Жарығым сәулем кел бері, бір сырды ұқшын мені дегі, жақандым мола қаңғыры, табылмай кетем мәңгілік, жоғалтып алсаң сен. Жақандым мола қаңғыры, табылмай кетем мәңгілік, жоғалтып алсаң сен мені. Шөлде сен қалқан келе бері, бұлақ боп берем шөлдегі, бойыңа жігер жинап ал, әйтпесе жаның қиналар, жоғалтып алма сен мені. Жарығым сәулем кел бері, бір сырды ұқшын мені дегі, жақандым мола қаңғыры, табылмай кетем мәңгілік, жоғалтып алсаң сен мені. Жақандым мола қаңғыры, табылмай кетем жоғалтып алсаң сен мені.
алсаң сен мені жоғалтып алма сен.